prontissima la luigina è sempre pronta a aprire i pacchettini se non mi dai la forbice io spacco tutto qui grazie mi hai dato la forbice oh guarda ciao ma che bella ma ciao ma ci voleva proprio una bella bambolina così ma guarda ma che bella ma guarda guarda che bella mi fa compagnia ma com'è bella ma grazie ma chi ha avuto questa bell'idea ma guarda che bella ciao mi fai compagnia ma non c'hai le manine sono qui ma guarda che bella ma che bella come mi piace sono felice e contenta grazie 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 un bacione forte ma guarda mi rassomiglia guarda mi fa compagnia ma che bella grazie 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 ma che bella bambolina c'è visto che mi sembra che le bamboline ti piacciono spero che ti piaccia anche questa ma certo che bellissima è bellissima un bacione da stefania ma che bella stefania auguri di stefania dopo natale c'è stefano a stefania auguri grazie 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 è proprio bella ma certo che è una bambolina che mi fa compagnia ma guarda ma io amo tutto quello che mi mandate io amo tutto sono sempre sono semplice io voglio bene a tutta anche le piccole cose non lo so perché prima cosa le mandate col cuore e io li accetto veramente ma proprio davvero sono felice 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 grazie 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 ti voglio bene anche se non ti conosco bene ciao ciao bella è proprio bella questa bambolina e anche o anche un bel vestitino brava carlotta mi fai compagnia perché davide non è sempre qui e allora te mi fai compagnia grazie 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 carlotta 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 ma come bello carlotta carlo mio papà si chiamava carlo e carlotta ciao ciao grazie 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 ti voglio bene un abbraccio forte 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 ti voglio bene grazie buon natale buon anno che sia felice di tante cose tante cose belle che ti capitano nella vita mai brutte mai quelle brutte buttatele indietro quelle belle hey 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 hei Ok.